Vatan Partisi Genel Başkanı Sayın Doğu Perinçek 16 Ağustos Salı günü Habertürk televizyon kanalında Fatih Altaylan'ın sunduğu Teke Tek programına katıldı. Bu programdan hemen sonra Sayın Cavit Çağlar Fatih Altaylı'ya bir mesaj gönderdi ve bu mesajda özetle Sayın Cavit Çağlar, Vatan Partisi Genel Başkanı Sayın Doğu Perinçek'in hayal gördüğünü, Rusya konusunda hiçbir bilgisi olmadığını ve bu işbirliğini gerçekleştirenleri Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın'ın açıkladığını ifade etti. Tabii bu kendi görüşleridir. Ancak ben bu konudaki değerlendirmelerime geçmeden önce izninizle size 4,5 dakikalık bir VTR izlettireceğim. Hep birlikte izleyelim. И вот после того, когда был сбит наш самолет, буквально через пару недель группа кемалистов из партии «Ватан», которые только что совсем недавно вышли из тюрьмы, в том числе бывший глава военной разведки генерал Исмаил Хаки Пекин, адмирал Санар Палат, прибыли с конфиденциальным визитом в Москву, где выступили на закрытых мероприятиях, в том числе в Российском институте стратегических исследований, дали интервью нашему каналу «Царьград». С ними встречался Константин Валерьевич Малафеев, который является учредителем аналитического центра «Катехан» и главой наблюдательного совета. Делегация прибыла в Москву по приглашению аналитического центра «Катехан» в момент наибольшего обострения русско-турецких отношений. Это было очень важно, потому что эти люди – своеобразные сторонники евразийского пути Турции, сближения с Россией. Своеобразные они потому, что они пострадали за свои взгляды. И несмотря на то, что они пострадали, они призывали нас в сотрудничество с Эрдоганом. Это было для нас неожиданно. Во-первых, все трое высокопоставленных военных отсидели по делу Оргеникона достаточно долго в турецкой тюрьме. И несмотря на это, то, что они транслировали на встречах с экспертами и специалистами в Москве, на встречах с нашими сотрудниками и с другими заинтересованными лицами в прояснении обстановки в Турции в тот момент, они говорили о том, что любая попытка военного переворота в настоящий момент будет американской. Поэтому кто бы и что бы не говорил в отношении участия России, это будет провокацией, и любые подобные разговоры являются лишь фикцией и дымовой завесой, прикрывающей по-настоящему проамериканский переворот. Они первый раз рассказали нам о том, что Гюленовская сеть в Турции очень широка, и Эрдоган не может действовать без оглядки на гюленовцев, даже несмотря на то, что их лидер находится в Штатах. В частности, по разделению между Эрдоганом и Гюленом в свое время правоохранительные органы и судебная система были полностью отданы гюленовцам. Поэтому очень тяжело принимать правосудные решения в такой обстановке, когда фактически власть в правоохранительных органах и в судебной системе захвачена представителями секты. Мне кажется, этот визит был полезным и в каком-то смысле переломным. После чего стало понятно, что с Эрдоганом, в случае, если он извинится, нужно будет договариваться. И в Турции те люди, которые также шли последовательно к сближению, aynı zamanda Türkiye'de de это bu были, ilişkilerin normalleşmesi için mesafe kat edenler, это были наши давние друзья из партии Ватан, eden kuvvetler bizim eski dostlarımız olan Vatan Partisi и новые друзья из Евразийского союза ve yeni dostlarımız Avrasya Yerel Yönetimler Birliği'dir. Катехан, который центр аналитический, и на Царьград, и, соответственно, привнесли уже на новом этапе, рассказали, что Эрдогана будут свергать гюленисты, это они сказали в прошлом году. Полгода назад. Да, полгода назад, в декабре, по-моему, сразу после почти инцидента с самолетом. Это было совершенно непонятно. Мы думали, что они приехали искать поддержки для борьбы с Эрдоганом, поскольку Эрдоган их бросил в тюрьму, и вдруг они говорят, что на самом деле все не так, что сейчас все переворот будет хуже, что там придут чистые атлантисты, чистые американские ставленники.
Поэтому Турция, так получилось, что стала в центре нашего внимания. Но не только Турция, в принципе, и центр КТР. Vatan Partisi heyeti ziyaretini Aralık 2015'te gerçekleştirmiştir. Ve bu ziyaretten sonra Putin'in Türkiye özel temsilcisi Alexander Dugin, Türkiye'yi Mart, Temmuz ve Ağustos aylarında 3 kez ziyaret etmiştir. Darbeden hemen önce Dugin Ankara'da bir basın toplantısı gerçekleştirmiş ve bu toplantı TRT'den de yayınlanmıştır. Şimdi hem yanlış anlaşılmalara mahal vermemek hem de aslına sadık kalmak için bu söylenenleri bir kez daha önümdeki metinden okuyacağım. Dugin'in 14 Temmuz basın açıklaması: aynı zamanda ilişkilerin normalleşmesi için mesafe kat edenler bizim eski dostlarımız Vatan Partisi diye devam ediyor. Şimdi Çargırat televizyonuna söylediklerinde müsaadenizle birebir okuyorum. Uçağımız düşürüldükten hemen birkaç hafta sonra aralarında askeri istihbaratın başında görev yapmış olan General İsmail Hakkı Pekin ve Amiral Soner Polat'ın da bulunduğu Vatan Partisi mensubu cezaevinden yeni çıkmış Kemalist bir grup Moskova'ya geldi. Burada kapalı toplantılara katıldılar. Putin'e bağlı Rusya Stratejik Araştırmalar Merkezi ile de görüştüler. Kanalımız Çargırat'a röportaj verdiler. Konstantin Malofayev ile de görüştüler. Şimdi burada bakın Putin'e en yakın kişi olan Konstantin Malofayev'in açıklamalarını duydunuz, gördünüz. Şimdi bir kere daha ben önemli kısımlarını okuyorum. Bu heyet Türk-Rus ilişkilerinin en gergin olduğu dönemde geldi. Cezaevlerine girmiş olmalarına rağmen bizi Erdoğan'la anlaşmaya çağırdılar. Türkiye'deki o anki durumu açıklarken o dönemde olası herhangi bir darbe girişiminin Amerikancı olacağını anlattılar. Bu ziyaret çok faydalı oldu, bir kırılma noktasıydı. Bu ziyaretten sonra Erdoğan'ın özür dilemesi durumunda tekrar anlaşmaya varılması gerektiği kanısı ortaya çıktı. Şimdi dikkat buyurduğunuz gibi dört ana konu öne çıkıyor. Birincisi şunu söylüyorlar: cezaevi süreçlerinde birçok mensubu çile çekmesine rağmen Vatan Partisi Rus devletini Cumhurbaşkanı Erdoğan'la anlaşmaya davet etmiştir. Çünkü ülkemizin konjonktürel koşulları onu gerektiriyordu. Bakın ikinci öne çıkan nokta şudur: aslında biz ilişki kurmaktan vazgeçmiştik ama Vatan Partisi'nin bu açıklamalarından sonra ilişki kurmanın daha faydalı olacağına inandık. Bu çok faydalı oldu ve bir kırılma noktasıydı. Bakın bir nokta daha var, o da son derece önemli. Ruslar belki bir askeri darbe olur ama onun Kemalist bir darbe olacağını, Erdoğan'a karşı yapılacağını düşünüyorlardı. Biz ise dedik ki, peki bunu ne zaman söylüyoruz bakın? Aralık 2015'te. Darbe ne zaman oldu? Temmuz 2015'te. Biz diyoruz ki, hayır, emir 2016, Temmuz 2016, düzeltiyorum. Biz diyoruz ki, hayır, Türk Silahlı Kuvvetleri emir komuta sistemi içinde bir darbe yapmaz. Atatürkçü Kemalist bu topraklara bağlı subaylar da darbe yapmaz. Maalesef böyle bir darbe ihtimali vardır ama bu darbe Amerikancı bir darbe olacaktır ve Fethullahçı terör örgütüne dayanacaktır. Bakın dördüncü nokta da şudur: Ruslar gördüğünüz itiraf ediyorlar. Diyorlar ki biz Fethullahçı örgütlenmenin Türkiye'deki en ciddi, en tehlikeli tehdit olduğunu Vatan Partisi ile konuştuktan sonra anladık. Şimdi biz hem Genel Başkanımız Sayın Doğu Perinçek hem de Vatan Partililer olarak Sayın Cavit Çağlar'ın Türk-Rus ilişkilerinin geliştirilmesine yönelik bir katkıları olmuşsa bundan büyük bir memnuniyet duyarız. Ve ben partim adına da konuşuyorum, bir Türk vatandaşı olarak da konuşuyorum. Eğer bu tür gelişmeler olmuşsa kendisini kutluyorum, şükranlarımı sunuyorum, en kalbi teşekkürlerimi sunuyorum. Ancak ben burada dikkat ederseniz sizlere soyut, muğlak, belirsiz açıklamalar yapmadım. İspatlanmış, belgelenmiş, gerçek olayları hem de
Putin'e en yakın iki kişinin tanıklığıyla arz ettim. Dolayısıyla burada herhalde en ufak bir kuşkuya gerek kalmamıştır. Şimdi biz Sayın Cavit Çağlar'ı çeşitli yönleriyle tanıyoruz. Bu televizyon programına mesaj gönderiyor ve eğer sadece kendi katkılarından bahsetseydi, Vatan Partisi'ne ve genel başkanına yönelik bir takım ithamlarda bulunmasaydı, belki çok daha anlamlı olur ve birleştirici olurdu. Ama netice olarak böyle davranmak yerine bizce çok talihsiz bir açıklama yaparak Vatan Partisi'ni ve genel başkanını açıkça itham etmiştir. Şimdi ne diyordu Sayın Çağlar? Vatan Partisi ve genel başkanı Doğu Perinçek hayalcidir. Rusya konusunu bilmezler. Şimdi hayaller güzel olmasına güzeldir ama hayat gerçekler üzerine kuruludur. Vatan Partisi'nin her mensubu kafaları fezada olsa bile ayakları yere sağlam basan insanlardır. Ve Vatan Partisi bu tür girişimlerini bir takım kişilerin gözüne hoş görünmek için değil, devletinin ve milletinin yüksek menfaatleri için yapmaktadır. Bilgi birikimi konusuna gelince partimizin bu yönde bütün dünyada kabul edilen haklı bir şöhreti vardır. Dolayısıyla hiç kimse bizden bu konuda kerameti kendinden menkul kişileri muhatap almasını beklemesin. Sonuç olarak Vatan Partisi geçmişte olduğu gibi bugün ve gelecekte de Türkiye'nin önünü tıkayan her olaya müdahale edecek ve Türkiye'nin önünü açacaktır. Şimdi ben bu açıklamayı son derece talihsiz buluyorum. Bakın Ruslar ne diyor? Kırılma anı Vatan Partisi'nin ziyaret ettiği andı. Çünkü Rus devleti artık anlaşacak bir kıvama geldi. Bundan sonra Hasan gitmiş, Mehmet gitmiş, Hüseyin gitmiş. Bunların hiçbir önemi yok. Zaten Vatan Partisi olamazdı. Çünkü neden olamazdı? Biz neticede muhalefetteki parlamento dışındaki bir partiyiz. Dolayısıyla burada bizim bu süreci tamamlamamız zaten eşyanın tabiatına aykırıdır. Biz muharebe sahnesini hazırladık, her şeyi ayarladık, tarafları birbirine yaklaştırdık. Ondan sonra zaten bir koşul olacaktı. Yani şöyle anlatayım, boş bir kale düşünün. O topu içeri yuvarlamak için 5 yaşındaki çocuk bile o topu içeri atar. Yani orada herhangi bir şekilde ünlü böyle santforlara, dragborlara falan ihtiyaç yok. O yüzden eğer yine tekrar ediyorum, Cavit Çağlar bu tür bir girişimde bulunmuş da olabilir. Ona da bir şey demiyorum, ona da saygı duyuyorum, onu da teşekkür ediyorum. Boş kaleye gol atmış olsa bile ama Vatan Partisi ile ilgili ve genel başkanımızla ilgili açıklamalarını en azından talihsiz buluyorum. Çünkü gerçeklerle bağdaşmıyor. Gerçekleri bütün dünyaya gördüğünüz gibi iki tane çok önemli Rus'un. Yani bir tanesi Alexander Dugin, Türkiye özel temsilcisi Putin'in, diğeri Konstantin Malofeyev, Putin'e en yakın kişinin tanıklığıyla anlattık. Bundan sonraki takdir Türk kamuoyuna aittir. Vatan Partisi'nin önünde çok zorlu görevler vardır. Şimdi Suriye sorununu çözmek için uğraşıyoruz. Cavit Çağlar bizim muhatabımız olamaz.